Yakholwa naziinkukhu. Le mbewu lesihlwayelayo ayisayi kucholwacholwa naziinkukhu. Lo myalezo esiwugqithisayo awusayi kugutyungelwa nayinkungu. Le mbewu siyihlwayelayo ayisayi kucholwacholwa naziinkukhu. Le mbewu le siyihlwayelayo ayisayi kucholwacholwa naziinkukhu. Lo myalezo mtsha siwugqithisayo awusayi kugutyungelwa nayinkulu. Yaba ngaba ngutsiki ngubawo wethu osemazulwini. Yaba ngaba ngumgidi ngubawo wethu osemazulwini. Yaba ngaba intonjane ngubawo wethu osemazulwini. Yaba ngaba ngumfihlo ngubawo wethu osemazulwini. Sekuqatywa umntana ngubawo wethu osemazulwini. Kwezi ndibano sizihambayo asizanga caweni. Kwezi ndibano sizihambayo asizanga caweni. Sanele sisonke semihla ngemihla sikabawo wethu osemazulwini. Le nkolo leyo ibethelelani kuni phaya ezijalikeni, nenjenjalo yakumfamekisa abantwana benezindlini. Yahlukanani nokuyihlwayela esidlangalaleni, iyalumeza kuthi ezindlebeni incindi yekhala elulwimini, kuba asimfamekanga sonke ebuchotsheni. Ncedani khanisiyeke ngale cawa irhuqele ludakane ezethi ngawa izambesa ngomdintsi netsheneba buqanduselapho ubutyhakala nobuhiba. Ncedani khanisiyeke ngale cawa isiphica neesentana zokugqibela izididimbela kuyo, kuba kaloku isiyalele ngezishumi neminikelo. Ncedani khanisiyeke ngale cawa isahlukanisa nesiko nesithethe, isidudulela kuphela kwawasentshona ngenjongo zokusipathulisa ebumnyameni. Lisigqibile elikrele lisika kabuhlungu ezingqondweni zethu, elidala ongayiwayo umonakalo useyimveku wayiyele kumawa othemba nonxunguphalo lonyana okuphela kwakhe osebukumkanini. Yive ideyithi bavumeleni abantwana beze kum ningabalei. Sigragama njalo esi siziba xa sizimisela ukubabizela ngetyhefu ebuchotsheni, xa sizixelela ukubagalela singafuni namzali kambe oya kubahlangula. Kanti ke le yintsomi ebibhalwe sithi kwakutshaba lwayiguqula layizisa kwakuthi ngenjongo zokusenza mbuna xeko nezona gusha noxa ubuncwane belizwe lobugusha. Iindibano zebuyambo nokuzazi zatshabalala. Amaziko ndaba kukho okunye ukutya akuphekayo ngaphandle kwale tshefu idobelele lesithathu iliso. Masimkhuphele dyakalashe esikolweni kuba usonela abantwana ekuqiqeni, ubadudulela kuphela ethembeni lonyana kuphela kwakhe osebukumkanini. Ma-Afrika mahle, alusu luhle, anwele zintle, anwele zimnandi. Ncedani khanisiyeke ngale cawe, niphinde nincede nisiyeke ngale cawe, niphinde nincede nisiyeke ngale cawa, kuba kwezi ndibano sizihambayo asizange caweni.